Aitoki ake aitoomon aata enashe sapuk oleng tenkaraki ena rishata nikinyaakita aatum naishoo iyiook olaitoriani manyaaki aaponu aimaki imbaa naipirta orkuak lang neipirta enkutuk ang anaa eniyiololo nikias oshiake. Kiimakita taata imbaa kumok oleng naatulusoitie too vidioi naatulusoitie naisilig ajo etaa nena baa neretoto tooltung'anak ooba anaa loidima aatoning nedol neton ake epuo dukuya oleng eeku eretoto sapuk oleng ata tooltung'anak lang kutitik oopuonu olelo leton ake epuoito dukuya eing'or kuna vidioi amu imbaa kuna eng'eno nemetumi dii ake duo teleleki naa ina oshi peyie alotu ene peyie kitum aimaki kuna baa. Aimaka oshi esiai naipirta enkaputi. Naa ore najoki apa ntae ore eitu ore amu eitu aidip amu eedo esiai naji enenkaputi najoki apa ntae kaitoki ake ashukokino natodua doi ninye irkulikae tung'anak aikilikuan kulie baa ake naipirta enkaputi najoki ake ntae eisidai tenaitoki aimaki nkuti baa amu ore enkaputi naa enkishon naa entoki naloito dukuya naa eneton elo dukuya amu ore iltung'anak kutitik aa irbarnot aa ntoyie silan taa ormurran naa ore osiligi le pooki tung'ani naa ejo ake eyamisho kenya araki eyami. Naa sidai naa tenitum ina ng'eno piiyiolou ajo kaji eikunari. Ore sininche irpayiani naa eeta sii doi ninche inkera naishooyo naa ninche sii doi ooyamaki ata nena lelo ayiok lenye. Nayieu ake nikijing tesiokinoto oleng amu iyiololo ajo aimaka apa enaikoni tenepuoi ajo sinanu naa aasayie enkerai aa ntomonok nkituak intomonok tasati duo irriwari mewaita orpisiai nejia naa apa irmaasai nepuoi aasai nejo kulikae tiae kutuk aaserem amu ore naa dii esayiata weseremata naa nabo. Ore peepiki enkerai orpisiai naa peening enkang enye ajo etipikaki naa keenyu naa metusujari anaa enatoliki apake intae nepuoi ajo sinanu naa aitoki asujaa nepuoi naa aajo ee kesipa iyiook apa otipika ena kerai orpisiai neyai inaishi amu maitoki abik oleng teine amu atoliki apa intae aa ore enaisho edukuya naa keji esiret enkoshoke naa enaisho taa oolotorok. Ore peyai ina aisho naa nkituak apa orgilata duo lena ang apa nashomo asayie enkerai naaya neyaki nekua kulie idia ang eopeny enkerai naa ore apa ina aisho naa eme enoonkituak apa ina mee enoorpayiani nenyae toonkurteta ajo sinanu naa neng'arieki inkera nemuti nemeikilikuanu apa irpayiani ina aisho naji enesiret enkoshoke. Kake ore tekuna olong'i nikidol aajo meekure oleng aa enaisho eyai etaa esukari naa sidai ake amu ore naa dii entoki nairuko iltung'anak nairukokinote iltung'anak nemeitoki atii ewuesha. Ore peelusoo ina neitokini aaya enkiroret naa eisapuk apa ina naa enaisho naa apa ina namuki neipotisho duo neipot orpayian liopeny enkerai ajo sinanu naa piilotu alo aitereu irpayiani lelatia neipot doi olorgilata neirori nenyai naa nerikokini oltung'ani aisho enkerai ashu eenyi neji ina aisho enkiroret. Ayieu taata naimaki ake nkuti baa naagoli penyo amu atoliki apa ntae ajoki ore pee eeku etorikoki ina kerai naa keji naa ina kerai esayunoti amu ketasayiaki ajo sinanu naa nesuju orkerreti pooki lormaasai. Naa ore apa atoliki oshi intae ajo keetae inkishu naarewi kake ayieu ake naitoki ajing tenguton penyo. Ore apa eetae inkang'itie naa ore peeku keng'asi aarikoo ena tito ena olong eriki nerikori. Naa ore peeku nejia ikoni naa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa nkishu ong'uan apa erewi. Naa nkishu uni nkashe are orbung'ai. Naa ore ele bung'ai ajo sii nanu enkashe nabo naa enaipotoreki. Enaipotore ninye ele oing'oru enkerai omenye entito aajo pakiteng' neji entawuo. Ore naa enda e kiteng' naa ene ng'otonye entito. Nerewi sii apa intare are, erewi orker opir oji ololtulet laa ninye eyieng'i nepikakini neelieki irkilani leina kerai amu irkilani naa apa erikieki ajo sinanu naa nepikakini ena siankiki duo nariki oltulet onap tenkoriong eilata aya enkang ormoruo lenye ena ang naloito. Neji ilo ker ololtulet neetae enkuo naishori enkaputani naipotore ninye ajo sinanu naa wenkaputani enye aajo pakir. Neji pakir ore dii orporor lele lee oyama ena kerai naa kejo pookin ina tasat ina tomononi ng'otonye enkerai pakir amu nejia naa ikununo neyanyitu oleng. Neji ina siankiki esayunoti te kimaasai. Eetae sii ae nasuji ake ilo kerreti nesai neirori neyai ina naishi natolikio intae kake ore ena olong eriki nemeeni inkishu inkejek araki merikori. Neji ina kerrotianaro, neji kerrotianaro. Kake esayunoti taake amu ilo kerreti naa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu eimaki kake keji kerrotianaro. Ore pee eriki ina kerai naaji nepuoi nejo orpayian lenye kerikoo eton eitu eisho naa inadoi kishu ake uni ereu enkang tenebo inadii tare pokira are ajo sinanu naa neikunari nejia. Eyai sii doi apa indapan naa ore kuna dapan naa ninche epuoi aitaa irkilani oishopoo ena siankiki enakata eriki. Ninche ajo sinanu naa piilotu alo aitereu eishopoo enakata naa eriki. Eetae sii doi ajo sinanu naa ore taa ina neji naa ina ajo sinanu naa esayunoti. Ore enkae toombaa enkiama neetae enkitok naji enkapiani. Naa ore enkapiani naa enkitok nemerikoro nashomo neton tenkang neisho neyami nemerikoro naa ina kitok anaa nena doi pokira are edukuya nikiimakita. Naa ore ina naa ninye eji enkapiani. Naa ore ina aputi naa keerayu teleleki amu merikoro naa meena inkishu inkejek ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Eetae sii doi enaji enkiambiri. Naa ore enkitok naji enkiambiri naa enashomo kitala neitoki naaji aany ajo sinanu naa piilotu alo aitereu eshuko enapa ang natasayutua neitoki alo ae ang naaji neyam orporor leme olapa ledukuya. Neji ina kitok enkiambiri, enkiambiri. Inkarn taa doi nena naitodolu ajo sinanu naa piilotu alo aitereu enaikununo apa enkaputi ormaasai. Ore sii doi enakata eriki anaa amu atolikio intae inkishu naarewi neeta apa kulie tokitin naayauni atolikio taa intae inaishi, atolikio intae indapan, eetae apa osuyai oishori ng'otonye entito nepik orpirankash peitodolu ajo etuputana ilo poror. Eetae sii dii apa entoki naji emonyorit napiki ena tito enkiok etatene ajo sinanu naa piilotu alo aitereu neitodolu taa ina ajo ee kesipa etaa ina kitok eneilo payian netaa dii eneilo marei oshomo netaa eneilo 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 poror ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Ore sii doi enkitok naena inkishu inkejek nemeerayu naa aputi amu merikori enkitok aigilare. Naa tenelo naaji enkitok peeny ajo sinanu naa piilotu alo aitereu eshuko alo enapa ang neitoki alo meyama likae moruo naimaka oshi aliki intae ajoki eidimayu ore olapa le dukuya naa kelo ayau inkera naatoiwuo teidia ang amu ninye naa apa esayunoti enye. Kake ore duo teneing'ori ore siininye elde naa oyamita nemeing'uari pesho eepa ake neing'uikini enkerai nabo kake elotu ake elde moruo apa le dukuya aya amu esayunoti enye naena inkishu inkejek. Nejia taa dii apa eikununo enkaputi ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ormaasai. Naa tenelo naaji pee enang enkiyio enkang ajo elde moruo oilanyaka enkitok naa meeta entoki naitokini aisho ilo moruo ata teneoruni teneoruni nena kera neoruni pooki toki amu kejokini etung'aikia apa etipika apa entito ang' olchala enkang' ino. Neikenakini ina kiyio natanang'a amu enkang' enye etanang'a ajo sinanu naa nelo esiai aikunari nejia. Nejia taadii apa etiu enkaputi oormaasai keedo nemayieu naitoki alo dukuya oleng pee maya erishata inyi amu meishunye kuna baa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu enkaputi kaitoki dii ake alotu maimaki kulie. Naa ore oshi piidol anyorr aimaki esiai enkaputi enkishon naa. Naa ore kuna baa naa mbaa neton epuoito dukuya. Eetae sii doi enkitok narikori too ntare kake ore nena naa mbaa ajo sii nanu naa piilotu alo aitereu oo nkang'itie duake enaikununo nkuti ang'itie nena kake ore ina neme orkuak duo osujaroi lormaasai amu elde duo orkuak duo apa osujaa ninche irmaasai. Najoki intae ashe oleng. Kaitoki ake alotu maimaki kuna baa amu eisidain tenikiyiolou kuna tokitin peyie aa ore doi ninye inya enkaputi naa ira arriyia naa iyiolo embata oo mbaa. Kake eetae taa dii sii kulie kishu ake naareuni amu atolikia apa intae anaa enaikununo inkang'itie anaa enaikununo duo impukunot oo nkang'itie ajo sii nanu naa. Eikumok naimaka apa tenkae video naikilikuan intae ajoki eng'ura ni subscribe doi tenidol ena tenkata edukuya amu ketii ene imbaa eng'eno oleng naidim nikindim aataret neret doi iltung'anak ajo sinanu naa ata kulikae ooponu ake kaikilikuan ajoki subscribe ninkilikuanu dii embae naba enaa eniata pee kitum ataa tenebo niking'enu nikiyiolou dii kuna baa amu imbaa kuna etipat olosho lang orkuak lang ashe oleng.